Hola, ese es mi automóvil Jetta GLI 2019. Instalé el banco, la consola central con aire acondicionado. Voy a hacer la prueba de salida del aire. La temperatura actual es de 30. Aquí está el flujo de aire. Podemos observar que se mueve el papel. Y está bajando a 20. Y está bajando a 10. Listo.